Umwenso okutira okufwa. Leka pese ntekungeni wasanga tina. Acha. Teshile ulya shibuluba. Awe teshilepo. Kaka wangu tachero mwa chwa. Utwa kuli. Amakayeneji. Mwachi chilinga ndifo hapa ja. Galambo kupomba mwitu kuisusha one time. Mtano Tukasunga kabili. Na ujilisha. Echo undikile kuno chakwati nse njite nani kale wangu wangu. Wamba uko kushara nse jaji. Tabasa kile kale. Ayo mbikiremo. Wachita shingo tu. Twamutengo tunasa 150. Ni balaba balaba batonga. Nawe kona chia. Mreka bisho twakukomberesha shuwa. Yo. Na pole tu wangu wangu nani. Chile chino chiro chakwa chaka je. China chinaka. Acha. Acha. Nishi. Eh eh. Nishi, nishi. Nani huyu? Nani huyu prisoner papa? Nani huyu hajakuona? Unanzi. Boy. Who are you? Who are you? Mwe munanzi. Ah, who are you quiz? Shana ya tena gato munanzi. Te munanzi. Yetu munobu lesa. Mwe mto chiranga yako fi. Ah. Iwo kwanga no mwa pa bed. Nikuwe wambe. Wambe kakusunga tai. No. Atufishe. Wambe. Katu. Mwache. Umwa kumula iko mwa pa bed na ishilipo. Ai. So mwachisafisa mina mwachisafisa mina muno mwachimutikilai. Eh. Eh. No. Bala changona. Mwina kwa shani. Ichidakala sana kuti. Iwe, ula msa. Eh, kwa kwa mensha mulashte. Iwe. Eh? Meshika. Aswa, mwache. Mwina kwa shani huyo. Munanzi. Iwe nakupapata. Mwache ndiye kuchena mwache. Ndiye kuchena. Uyu. Abo ina bena mwache abakashiba njaba. Iwe. Mwalesa. Mwalesa. Mwache. Ah, Nalichula sana mwache pale. Uyu bakamba mukaja akwate ikali uyu. Akwate ikali uyu. Isho na nanda kwa. Yachira mpera power. Isho na nanda kwa iwe. Eh? Power. Power. Mwache. So, mwache. From today na papata. Shawama sana nimwe na imwe. Iwe na ini. Shikuishiwepo. Tamunchi. Iwe na ini. Nafi kwa iwe na ini. We. Iwe na ini fiapo anapampa. Iwe na ini. Fiapo. Uyu umkoko refu mko palina. Tama ndiye msanda kuisa. Na papata. Ah, we. Ndeba mwana na papata. Please. Mapata manzi nshaka bwe Mwachi. Munanzi otochiranga la Please na papata. Iwe ni mwana. Uli mwana kwa totre papata. Na Pachanga mkwasha la kwa fena. papata. Hapo katipalisa bombako pa bombako. Teo kampani wambo. Uli mwana. Lakini mimi vyachinje boy. Tamufikapo, tamufikapo. Amakali kwatisha amaka. Pesa pale na pesa Pa point ai. Pa point. Papa sasa. Okay, na papata. Tamona fena piba. Wewe fika pa wewe fika pa point hiyo. Musendo mwana. Kapwili. Ah, tabe ko ndiye ndiye mwana papata na imra Mwana na changa papata. Mwache. Yeah. Nikuwe. Nikuwe. Nikuwe bakapa.